Belajar mengetik 10 jari di 10fastfingers.com. Ketemu lagi dengan channel Kobom, channel yang membahas tentang teknologi, informasi, atau apa-apa aja hal yang bermanfaat yang sudah saya kerjakan dan ingin saya share pada kalian semua. Kali ini saya ingin membahas kembali tentang belajar mengetik 10 jari di 10fastfingers.com. Seperti pada video-video sebelumnya yang bisa kalian lihat pada link di sini, atau yang bisa kalian lihat pada penjelasan blog saya pada link ini. Masing-masing link bisa kalian klik pada kolom deskripsi yang sudah saya siapkan di bawah. Kali ini saya ingin memberikan penjelasan tentang fitur typing test top 200 word. Dan sebagai informasi, untuk memudahkan saya dalam mengetik 10 jari, saya menggunakan keyboard dari Gold Touch. Jadi ini bentuk keyboardnya seperti ini, kalian bisa lihat, yang mana dia memiliki bentuk yang terpisah seperti ini, sehingga kita bisa memfokuskan apa yang bisa dikerjakan atau dimaksimalkan oleh jari yang bagian kanan, begitu juga dengan jari yang bagian kiri, sehingga tidak bergabung seperti ini. Untuk keyboard ini sudah saya sertakan link pembeliannya berada di kolom deskripsi di bawah, jadi kalau kalian tertarik, kalian boleh lihat keyboard ini atau kalian boleh beli keyboard ini pada link di situ. Jadi kalian tinggal buka 10fastfingers.com dan klik typing test top 200 word. Nah, sekarang kita disediakan tulisan ini yang berupa bahasa Inggris, karena kita bisa milih bahasa Inggris. Jadi kita bahasa Inggris, atau kalian bisa untuk milih Indonesia, kalian klik aja Indonesia. Oke, kita sekarang coba untuk memulai fitur typing test top 200 word. Seperti biasa, kalian untuk memulainya, kita hanya tinggal mengetik kata-kata yang sudah disediakan. Setelah itu waktunya 1 menit. Kemudian untuk memulainya, klik aja mouse kalian pada kursor yang berkedip ini, dan jika sudah, kalian mulai mengetik. Saya mulai mengetik dalam hitungan 3, 2, 1. Harus fokus. Oke, jadi saya resultnya itu 106 word per menit. Berarti kata saya mengetik dengan kecepatan 106 kata per menit. Dengan tingkat kata yang saya ketik itu adalah 88 benar dan 5 yang salah. Keakurasiannya itu 92%. Kalau dihitung di sini saya belum masuk ke dalam top ranking karena masih 106. Tapi kalau kalian ingin mencoba, kalian bisa mulai kembali dengan cara kalian klik aja button refresh ini. Jadi saya ingin mencoba bagaimana caranya supaya saya bisa masuk ke dalam ini. Berdasarkan yang terakhir, saya itu biasanya 124, makanya saya coba aja. Mudah-mudahan berhasil. Oke, saya mulai mengetik dalam waktu hitungan 3, 2, 1. Banyak yang salah.
112 masih belum masuk, yang paling rendah 122. Saya coba lagi, mudah-mudahan masih bisa. Saya mulai dalam waktu hitungan 3, 2, 1. 115 ya sudah, berarti memang belum bisa konsisten. Jadi ini dia hasil dari menu fitur typing test yang ada di spoolfastfingers.com. Dan untuk fitur-fitur selanjutnya silahkan lihat di video saya yang lain. Dan jika video ini bermanfaat, boleh dibantu like dan subscribe-nya. Dan jika ada yang ingin ditanyakan tentang spoolfastfingers.com, boleh ditanya di kolom komentar di bawah. Oke, sampai jumpa di video selanjutnya.